Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan heugar guiqlanq shar gawqjawq lar nae guiqlanq shar lar le. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Iqnan keuvni bidaef laf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir-awr saef khanqsaer huiq luf-ur. Gaq-euq zifnyir deuq yawqghaq navluf khawf nuisar haw luf-ur. Iqnan Jarlif tiqdeuv gui-awr nae, aryamq nymr nymr laer yur nae ghaq yurgeuf mawf nya. Yawbae jawr-anr guiqlanq huiq-eu ghaq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 1-anr nae 2 lafkhoer dzawgeuf ghae ma lawr. Iqnan khawfni guiqlanq huiq-eu ghaq aqjox ghae-eu tsawrhaq nga laer aer-eu gar tafler-awr nae, Jarlif aqcuiv nymr nymr-anr dzawgeuf ma. Panmaeq sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 3-anr heulof-aer boftaq, aqjox boftaq nga laer ngeur nar, aryamq paele-eu keuvlar-euq mirnae, aqkar pyeuflar-eu garkawv-anr tafler-awr nae boftaq-euq sanqbof heu-anr gui-eu deuq maqaer, narhaq geuf-eu deuq maqaer, boftaq-euq sanqbof deuq lof-aer cantae-eu maqaer, guiqlanq huiq mae laer boftaq mae lawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Jarlif-euq canr-eu khoerlof boftaq, panmaeq sanqbof heu-aq, guiqlanq huiq-eu dawq nae danqbae taq-euq mae lawr. Guiqlanq huiq-eu dawq nae danqbae taq-euq lof-aer, aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq sanqbof pyeuf mae. Aqkar pyeuflar-eu garkawv boftaq-euq panmaeq sanqbof heu gui-eu deuq maqaer, gui maeq-eu deuq maqaer, yagaq-eu deuq, narhaq geuf-eu deuq maqaer, cantae geuf-eu deuq maqaer, guiqlanq huiq mae laer boftaq-euq mae lawr. Aqmeq. Iqnan Kalizaq ghawqmya ghaq Jarlif-eu canr maqdzawr geuf mawf-a lawr. Panmaeq sanqbof maqgui khmq-a, panmaeq sanqbof maqmaeq khmq-a, panmaeq sanqbof taqgui iqbax naflar, panmaeq sanqbof taqmaeq iqbax naflar laer ghawqmya ghaq aer-eu mae lawr. Iqnan dawq heudeuq-anr sharnoeq nae tserpav hawngae, panmaeq sanqbof heu-anr gui-eu deuq-aq guiqlanq huiq mae laer, cantae geuf-eu deuq narhaq geuf-eu deuq-aq guiqlanq huiq mae laer boftaq-euq lof-aer, maqgui khmq-a maqmaeq khmq-a laer aqdui aernar, aqjeq-anr dur nga laer ngeur nar, guiqlanq huiq-eu jeq-anr lavcoeq-eu tsawrhaq-anr dur mae lawr. Guiqlanq za-eu jeq-anr lavcoeq-eu tsawrhaq-anr dur-eu mae lawr. Teumirnae iqnan aqduimaf Jarlif-eu canr haw nae heulof-aer dzawgeuf kar-euq. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq aqjox ghae tsawrhaq nga. Aqkar pyeuflar-eu garkawv pyeuf-eu Jarlif maqngeur nar, panmaeq sanqbof heu-anr gui-eu tsawrhaq, narhaq-eu tsawrhaq hawr-eu cantae geuf-eu tsawrhaq deuq-aq guiqlanq huiq mae laer boftaq mirnae, iqnan aqduimaf Jarlif heu-anr yawmyaq myaq-aer gui kar-euq. Jarlif heu-anr jir aqcawq-anr toeqmaeq naeq kar-euq. Aqduimaf guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mawf nar, Miqyaer-euq Jarlif heu-anr guigui-aer narhaq geuf nar, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf nga laer Miqyaer aqdui-anr shawr-eu mae lawr. Tsawrhaqzaq deuq-aq, pyurshuir jav-eu tsawrhaq deuq, arlawq, tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq, khanqsaer jav-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq huiq nga laer, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq nga laer noeq taef-a arlawq. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer khoerlof-aer gar maqsawr-a. Jarlif heu-anr gui-awr nae narhaq geuf-eu uqtaf, cantae geuf-eu tsawrhaq-anr guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer Sanqpaq Miqyaer sawr-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan aqduimaf aqjox-aer dzawgeuf paq nga. Miqyaer-euq Jarlif heu-anr gui-awr narhaq geuf-eu uqtaf, cantae geuf kar-euq. Heulof-aer ghae nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr guiqlanq huiq ghaq laer sawr-eu mirnae, guiqlanq huiq ghaq pyeuf taef-a. Yagaq yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Aqmeq.